Yo, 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 yo. Jörðin okkar er svaklega stór og hröð, eins og lestarstöð, það búa margir hér. Við erum hér saman, hér gaman, það Gucci hér, það sandala. Já, NASA að fara gegnum lofthjúpin, það komin gutt í hann. Hann að fara springa, stelpurnar ringja. Costco að henda ýmislegu drasli, mandarínum hefturum og í þeim plasti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tonna plast af plasti, af plasti, af plasti, af plasti, af plasti, af plasti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tonna plasti, af plasti, af plasti, af plasti, af plasti, af plasti, af plasti. Ég keypti Ferrari svo ég get farið hratt, hann rauður og mér óglatt. Það 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tonn af plasti, af plasti. Já, af plasti, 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 já.